Ad ɛeddiḍ kan s isawen, ad ɛeddiḍ ihi asiwel amezwaru, Docteur Bouizri, Maǧid seg Uqbu. Anɛam. Anɛam, ak lxir. Gma-tneɣ Maǧid seg Uqbu, tamsalt-ik nesla-yas mliḥ, aɛṭik ṣṣaḥa, tefkiḍ-tt-id, yeɛni, s yiwen wudem, yeɛni, s ttfaṣil ilaqen. Tura ad ak-iniɣ, mi s-tenniḍ i xali-k belli atan ma yella d akal, yeqqim d akal, mebruk fell-awen, ad tɣelltem, walakin ma yella yenza wakal, yuɣal wakal d adrim, atan tessutreḍ lḥeqq-inek neɣ lḥeqq n watmaten-ik, yeɛni n yessetma-k, akka, lḥeqq n yemma-k. D ṣṣwab, acu d-tenniḍ, akka aṭas i yeqqaren awal-agi, ma yeqqim akal d akal, Allah ibarek, ma akal-nni yuɣal d adrim, yenza, neɣ tikwal ad d-iɛeddi akka ubrid, l'autoroute, neɣ, yeɛni, tawi ddewla, ad texdem deg-s abrid, mbeɛd ma d-fken adrim-nni, ttaɛwiḍ-nni, c'est normal, lwarata, kul ad yawi lḥeqq-is. Tamsalt nniḍen, lmuctari-nni, tenniḍ-d belli walakin i yuɣen, yeḥṣa belli di l'indivision. Netta tagi, wellah ar qerriḥet, yeɛni d nnṣiḥa i watmaten-nneɣ, i tyessetmatin-nneɣ, ur ilaq ara ad taɣem ayen illan di l'indivision, di ccuyuɛ. Mazal iban, ur yebḍa ara. Madam ur yebḍa ara, ayen ata, tura ma yella yiwen yuɣ ur yeẓra ara, ur yeḥṣa ara, Allah ɣaleb. Yerna tura ilaq ad neḥṣu ad nẓer belli ayen yeɛnan lbiɛ u ccra-agi, surtout ayen yeɛnan lɛaqar, yeɛni akal, neɣ taḥanut, neɣ ixxamen, neɣ ilaq lekwaɣeḍ. Ilaq lekwaɣeḍ, acḥal i yuɣen akal ur t-ɣellten ara. Ayɣer? Axaṭer ur yesɛi ara lekwaɣeḍ. Ad d-ffɣen lwarata imecṭaḥ, ad ssutren lḥeqq-nsen wa t-awin. Adrim-is iruḥ, leɛtab-is iruḥ, akal-nni iruḥ-as. Axaṭer ur t-yuɣ ara s lekwaɣeḍ. Surtout tura leqwanen, yeɛni, cedden di temsalt-agi mliḥ. Ama d lqanun 75-58, yeɛni lqanun lmadani, le code civil, ama d lqanun lɛeqqari, neɣ lqanun tujjal lɛeqqari, 90-25, yettwaɛedlen daɣ. Yeɛni akk leqwanen, yeɛni icudden akk ayen yeɛnan lɛeqqar, d akal, neɣ d taḥanut, neɣ d axxam, neɣ d ccɣel-agi merra. Lqanun icedden deg-sen aṭas. Tura ay atmaten, a tiyessetmatin, ur ilaq ara ad taɣem akal i yellan ur yebḍa ara, mazal di l'indivision, ur yebḍa ara. Daɣ, wigad ikesben, ur ilaq ara ad zzenzen akal ur nebḍi wara. Ur ilaq ad t-yaɣ bnadem, ur ilaq ad t-izzenz bnadem. Akka i d-yiwi lḥal. D ayen mi ttnulfun akk wuguren-agi di twaculin, di tmetti-nneɣ, d ayen iḍurren bezzaf timetti-nneɣ, ay atmaten, a tiyessetmatin. Tura a gma Majid, acu ak-iniɣ, lukan ad yili ṣṣwab d lmizan, wellah ar tamsalt teshel. Ad k-id-jawbeɣ, tenniḍ-d nnṣib n yemma-k, asmi yemmut jeddi-k, iǧǧa-d yelli-s, yeɛni d yemma-k, akk d sin warrac. Hatah. Ṣafi, ayen akk i d-iǧǧa jeddi-k ad yebḍu ɣef xemsa. Ma yella yeǧǧa-d di lemtel, yeǧǧa-d 5 iqṭaren, 5 les hectares, yemma-k ad tawi 1 n uqṭar, 1 hectare, xali-k ad yawi sin, xali-k wayeḍ ad yawi sin. Ayen ad d-nini ɣef temmurt, ad t-id-iniɣ ɣef tzemmurt, ad t-id-iniɣ ɣef kullec. Yeɛni, d wagi d amur-is seg wasmi yemmut jeddi-k. Mbeɛd tamacahut akka ɣezzifet akka tt-id-ḥkiḍ, terriḍ aseqsi wayeḍ. Tenniḍ-d gma i yemmuten qbel yemma. Gma-k yemmut 2001, 2001. Gma-k-agi yemmuten, iǧǧa-d mmi-s akked tlata yessi-s. U yemma-k, ad fell-as yeɛfu Rebbi, temmut di 2005, 2005. Ṣafi a gma, gma-k-agi yemmuten qbel yemma-k, amur-is ad iruḥ s arraw-is. amur-is ad iruḥ s arraw-is, lḥeqq n gma-k-agi yemmuten di 2001, ad iruḥ ar mmi-s akked tlata yessi-s. Wagi umi qqaren ttenzil, i d-yusan di la loi 84-11, lqanun 84-11, les articles, lmawad 169, 170, 171, 172. Siwa ma yella yemma-k tefka-yas di lḥayat-is, tefka, yeɛni, i warrac-nni, i warraw n mmi-s, i warraw n gma-k, tefka-yasen s wudem n lhiba, donation, neɣ, yeɛni tukci, neɣ s wudem testament, s lwasiya. Atan jawbeɣ-k-id f usteqsi wayeḍ. Asteqsi yeɛnan l'état civil, akk lekwaɣeḍ-agi akk i tenniḍ, wagi d taɣennant kan i yellan. Xaṭer lukan ulac taɣennant, kulci yeshel. D leɛjeb bac ad tawḍeḍ alamma d Conseil d'État, tewwḍeḍ almi Meǧlis Ddawla. U tamsalt teshel mliḥ. L'état civil, ur ilaq ara bnadem ad yexdem ugur i wayeḍ, xaṭer ma yexdem-as, yesɛa lḥeqq di lqanun bac ad yeḍleb lekwaɣeḍ i ilaq ad ten-yekseb d lḥeqq-is bla ugur, yerna s sshala. Yeggra-d tura nnṣiḥa ad d-iniɣ a gma Maǧid, akka kečč i d-yennan tura tewweḍ almi d Meǧlis Ddawla. Yeɛni, mačči d ayen isehlen. Di tmuɣli-iw, lukan kan ad qeblen bac ad tefru kan s lxir, ad ḥeḍren imnayen n lxir, ad xeḍren lɛeqqal di temsalt-agi, ad tefru s sshala. Yerna wagi iznuzuyen ilaq ad yeḥbes, xaṭer tagi d ayen i yettcerrigen, i yettceqqiqen tawacult. Amek ugur yella? Aql-aken-id di l'indivision, u netta mazal iznuzu, mazal tettawamen medden, ur yelhi wara. Ilaq wara t-iḥebsen, ilaq wara s-ihedren, sin ad k-yehdu Rebbi, ḥbes acu txeddmeḍ akka, diri-t. D ayen yetthuddun tawacult, d ayen ixerrben tawacult, xaṭi. Xaṭer d iɣeblan-agi d-yettawin iɣeblan wiyaḍ imeqqranen. Tura, a gma Maǧid, ma yella qeblen yakk, yeɛni, tifrat s lxir, à l'amiable, d ayen kan i yelhan. Bla wa teḥbes mbeɛd ma yella tefra à l'amiable, s lxir, ad texdem un PV, meḥḍer, un PV, mbeɛd ad teḥbes di la justice. S les procédures d-necreḥ i tedwilin-nni iɛeddan. D acu kan, Majid, bɣiɣ atan ǧǧiɣ-as-d awal aneggaru. Yeɛni ma yella, ncallah, bɣan tifrat, yeɛni, ad tefru s sshala, yeɛni, mačči d ayen iweɛren. D acu ilaq, neɣ a gma Majid, d acu i iweɛren yakk tura? Ma tafeḍ yiwen yuɣal-as d adrar bac ad yeqqim ar gma-s, neɣ ar mmi-s n weltma-s, ad qqimen ad hedren, wala ulac ugur nesɛi tifrat. Ad ɣ-d-yehdu Rebbi a Majid a gma. Uqbu. Gma-tneɣ Ɛmer seg Uqbu, ha-t-ah, tafeḍ d aɣejmi s 22 melyun u 500 alef, yefka-yak la tranche tamezwarut, neɣ l'avance akka tenniḍ, 9 imelyan, ggran-d 13 imelyun u 500. Akka d-ḥkiḍ si lexmis ar tayeḍ. Lukan d lebɣi a gma Ɛmer, lɛebd ilaq ad iṭṭef kan deg wawal-is. Awal yesɛa azal. Ula ma yella yesɛa leɛder, ad ixdem akka cwiya n retard, yumayen, 3 yyam, ssmana, 10 yyam. Mais mačči akka, si décembre 2020, ha-t-an qrib ad naweḍ ar décembre 2021. Almi tiwḍeḍ ar gma-s, mbeɛd truḥeḍ ar ɣur-s, mbeɛd truḥeḍ ar gma-s, mbeɛd ar yemma-s. Wellah ar bezzaf, yeɛni di tidet wellah ar bezzaf. Amer d lebɣi ur teḥwaǧeḍ ara akk leɛtab-agi bac ad tawiḍ lḥeqq-ik. Win i ɣ-d-ixelqen deg wawal-is i Rebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Lɛuqud, les engagements, d awal. Yefka-d bnadem awal, d awal. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Mebla ccuhud, mebla ccahed ameqqran d Rebbi subḥanu. Netta yuɣ, kečč tezzenzeḍ, yeɛni akked mmi-k tezzenzem, temsefhamem, ilaq ad k-id-ixelleṣ. D leḥram fell-as acu yexdem akka, ur yelhi wara. Xaṭer asmi yuɣ, lukan iwala iman-is ur yesɛi ara idrimen, ayɣer ara yaɣ aɛejmi 22 melyun u 500 alef? Ad iwali s 9 imelyunen, madam 9 imelyunen i yesɛa. Ma ur yufi ara aɛejmi n 9 imelyunen, ur yettaɣ ara. Ayɣer ara yaɣ ayen ur yeksib ara? Ṣafi, yiwen yebɣa ad yaɣ ṭumubil s 150 melyun, netta yesɛa 50 melyun. Amek? Amek tifrat-is? Ad yaɣ axxam s umelyar, netta yesɛa 200 melyun. Amek tifrat-is? D ayen qerriḥen s waṭas, a Ɛmer a gma, aṭas n tlufa am tigad-agi i iḍerrun di ddunit. D ayen qerriḥen. Mbeɛd tewweḍ ɣer ccekwa, xaṭer c'est normal a gma Ɛmer, di la justice, ayɣer nhedder daymen tifrat s lxir? Xaṭer tifrat s lxir ur teḥwaǧ ara ula d ccuhud, ula d inagan. S wawal kan, ad d-tiniḍ leflani yuɣ yezzenz, madam temtebbatem ulac nnker, teshel tifrat. Walakin ma tawḍeḍ la justice, la justice ay yessutur l'ithbat. Ccuhud, ma yella lkaɣeḍ, ma yella kada. D ayen imi tewweḍ akka, teḥkem ḥifḍ lmalef. Ḥifḍ lmalef, lmalef meḥfuḍ. Deg tura acu ak-iniɣ a Ɛmer a gma, ur ttayes ara, ur ttayes ara, rnu ceggeɛ-as imnayen n lxir, ceggeɛ-as lɛuqqal n taddart, ncallah ad t-id-yehdu Rebbi, bac ad ak-d-yefk lḥeqq-ik, yerna d leḥram fell-as, xaṭer ayen akk i iɛeṭṭel, d ddnub kan i yettawi. Nekkni nefreḥ ma yella ixelleṣ, yerna ad k-iḍleb ssmaḥ. Ad k-iḍleb ssmaḥ, ama i kečč, ama i mmi-k, xaṭer imsewwaq yid-s. Ilaq ad iḍleb ssmaḥ deg-k akked mmi-k, wa ad iḍleb ssmaḥ di Rebbi subḥanahu i d-ixelqen, xaṭer ixulef tacerɛit, d ayen ur nelhi wara, yerna d ayen yetthuddun, i yetthuddun ttiqa gar yimdanen. D acu i yetthuddun confiance-agi i icerken imdanen? D lecɣal-agi. Ma yella yella nnker, lɣaci ur ṭṭfen ara deg wawal-nsen, ttaken ttiɛad, mbeɛd ur ttweffin ara. Tigi d lḥuquq n yimdanen, ilaq ad ttwaḥerzent. Ncallah, ceggeɛ-as, a gma ɛzizen Ɛmer, ncallah ad t-id-yehdu Rebbi, ad izizdig iman-is gar-as d Rebbi u gar-as yid-k. Sidi-aweḍ isawal nniḍen, d-uɣal ɣer Ɛebdellah, ihi, Docteur Bouizri. Iseqsiyen n Ɛebdellah? Anɛam, ih. Amek lxir? Gma Ɛebdellah, tenniḍ-d aḍeggal-ik, baba-s n tmeṭṭut-ik, immut di 2011. Imi yemmut, wi d-yeǧǧa? Yeǧǧa-d tameṭṭut-is, tesɛa tis tmanya, un huitième, thumun. Lbaqi, ayen i d-yeggran, ad yebḍu f tlata. F tlata. Sin yeḥricen neɣ sin imuren ad iruḥ ar mmi-s, ad ruḥen ar mmi-s, yiwen n wemur, yiwen lḥeqq, ad iruḥ ar yelli-s, yeɛni ɣer tmeṭṭut-ik. Di lemtel, ma yella ggran-d 3 iqṭaren n wakal, tameṭṭut-ik, yeɛni yelli-s, agi uḍeggal-ik, ad tawi aqṭar, un hectare yiwen, gma-s ad yawi 2 iqṭaren. للذكر مثل حظ الأنثيين. Melmi nekkes le un huitième, tis tmanya n tmeṭṭut-is, lbaqi ad yebḍu f tlata. Ma d adrim, ma yella ggran-d 300 melyun, yelli-s ad tawi 100 melyun, mmi-s ad yawi 200 melyun. Ma yella yeǧǧa-d 30 n tzemrin, mmi-s ad yawi 20 n tzemrin, yelli-s ad tawi 10. Akka, ṣafi, s wudem-agi, s ṭṭariqa-agi, lefriḍa, ara yili beṭṭu. Walakin asmi temmut tmeṭṭut-is di 2019, anwa ara tt-iwerten? Ad tt-iwret kan mmi-s. Ma yella d netta kan i yellan weḥd-s, kulci ad t-iwret netta. Ama d tazemmurt, ama d tamurt, kullec, ama d adrim, ama d ayen nniḍen. Walakin ma yella nettat daɣ tesɛa yemma-s neɣ tesɛa wi tesɛa nniḍen, ad ttwerten, d imawlan kan ara iwerten dagi, ma llan. Walakin, ma yella d mmi-s kan i d-teǧǧa, kullec ad iruḥ ar mmi-s weḥd-s. Ayɣer ur ttwerten ara sin warraw-is, arraw n uḍeggal-ik, s tmeṭṭut tayeḍ? Axaṭer wigad-nni daɣ d irbiben ar ɣur-s nettat, am akken netta, yeɛni mmi-s i d-tewwi s argaz-is amezwaru, d arbib s argaz-is, u daɣ arraw n wergaz-is ar ɣur-s nettat d irbiben. Ma d-iniɣ irbiben, d awal kan bac ad nmeyyez gar yemdanen, d aya kan. D tagi d lefriḍa, a gma, n wayen yeɛnan aḍeggal-ik, yeɛni, neɣ baba-s n tmeṭṭut-ik. Ma yella d asteqsi wis sin, tura a gma, ẓullen ṣṣalat lǧanaza, xaṭer ṣṣalat lǧanaza teǧuz ɣef yineslem, ulamma d lɛaṣi, illa tafeḍ yiwen d ineslem, iqqar la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, balak ur ittẓalla ara, ur ittuẓum ara, walakin ur inkir ara la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, taẓallit fell-as teǧuz, kulci. Walakin ma yella d tayeḍ, bac ur tettili ara ccwal, ur tettili ara lfitna, afus n Rebbi ad t-naweḍ yakk, kul yiwen ad iqabel Rebbi subḥanu ɛezza wa jella, gar ifassen-is akk ad naweḍ, d aya kan. D aya zemreɣ ad k-d-iniɣ a gma, yelha leḥder, yelha bnadem ad ibɛed, yeɛni seg wayen ad d-yawin ccwal, seg wayen ad d-yawin lfitna i tudrin, ilaq leḥder, ilaq leḥder d ameqqran, am akken daɣ ilaq unebbeh, ilaq uwelleh f wayen yeɛnan tamsalt n tneslemt, xaṭer win i ɣ-d-ixelqen yenna-d: إن الدين عند الله الإسلام. Ad nemweṣṣi f tneslemt, akken d-yenna Rebbi deg wawal-is: ورضيت لكم الإسلام دينا. Wa, ncallah, tameddit-nwen, tameddit-nneɣ merra, d tin issefraḥen. Ncallah. Dihya si Timizar. Dihya, argaz-im yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, di 2018. Irbiben-im, arraw-is, yeɛni s tmeṭṭut tamezwarut, xedmen ayen ur ilaq ara t-xedmen, ssufɣen jida-tsen seg uxxam, tamɣart-im. Ssufɣen-kem kemmini, d tameṭṭut-is, d lamana. Amer d lebɣi ad tettwaḥerzeḍ, xaṭer d kemmini deg umkan n yemma-tsen, d tameṭṭut n baba-tsen, d tidet, walakin tesɛiḍ azal-im, tesɛiḍ le statut-inem, tesɛiḍ lqima-inem, ama d kemm, ama d tamɣart-im. Walakin ma yuɣal uqelmun s iḍarren, iḍerru cci-agi. Axxam n Lezzayer, ad ssekrayen ayen akken i tetten lekra-nni d leḥram fell-asen. Lekra-nni ssekran-t, ad tawim akk lḥeqq-nwen. Kemmini tesɛiḍ tis tmanya, ma yella ssekran-t s 80 melyun, kemmini ṣaḥen-kem-id 10 imelyunen. Am akken kemm tesɛiḍ tis tmanya, yemma-s n urgaz-im, yeɛni tamɣart-im, tesɛa tis setta, ayen i d-yeggran ad t-werten nitni. Akka i d-yiwi lḥal. Wagi f uxxam n Lezzayer n lɛaṣima, rnu daɣ ssufɣen-kem, ama d kemm ama d tamɣart-im, seg uxxam n tmurt. Aql-akem-id ɣer lehl-im, s imawlan-im. Wagi daɣ d lbaṭel wis sin. D lbaṭel wis sin i xedmen deg-m. Lbaṭel wis tlata, ṭumubil-agi ɣur-s tura 4 snin, ad tt-ssexdamen nitni, win tt-issersen ad tt-irfed wayeḍ, بأي حق, ayɣer d nitni kan? Ṭumubil ad tettruḥu lqima-s, ad tneqqes lqima-s. 4 snin ad tleḥḥu deg iberdan, wagi daɣ d lbaṭel wayeḍ. Tura tewweḍ s axxam n ccreɛ. Ha-tt-an tamsalt am tagi, daɣ mačči d tamsalt i d-yiwi lḥal ad truḥ s axxam n ccreɛ. Lukan s timsal timeqqranin, ccarikat timeqqranin, anda les investissements imeqqranen, i tigad-agi ilaq la comptabilité, ilaq l'expertise, ilaq lecɣal ad ilin, l'arbitrage, ma yella d ccarikat timeqqranin, aṭas n wawal i yellan. Ma d timsal-agi, yeɛni, xfifen, fessusit, cwiṭ kan leqniɛa, cwiya n leɛqel d lmeɛqul, kemmini tesɛiḍ tis tmanya deg wayen i d-yeǧǧa merra, tamɣart-im, yemma-s n urgaz-im tesɛa tis setta, ayen i d-yeggran ad yebḍu f warraw-is. D ayen s sshala. Tura madam tewweḍ s axxam n ccṛeɛ, la justice, tenniḍ-d tura l'expert yexdem l'expertise-ines, ifukk-itt, atan qrib ad tefru, ncallah, kul yiwen ad yawi amur-is. Ma d lexṣara-nni akk ayen i wwin berra i uxxam n ccṛeɛ, berra i la justice, winna gar-asen d Ṛebbi subḥanu. Gar-asen d Ṛebbi subḥanu, xaṭer sxedmen ṭumubil-agi 4 snin, senfɛen yes. Mačči d ayen ara yuɣalen ar deffir. Tura ma yella ḥercen, bɣan ad zizdigen iman-nsen, ad ḍelben ssmaḥ, wa ad yili ttaɛwiḍ f ayen i txeṣremt kumti. Ma yella ulac, Allah ɣaleb, ncallah yella Ṛebbi, ṭṭef di Ṛebbi, ur ttaggad. Tura ɛla ḥal ad tefru, madam l'expert yexdem lxedma-s. Akka Muhub si Leqṣer. Muhub a gma, Fuvandu, am akka tesliḍ, nemmeslay-d fell-as. Zik ad xeddmen s waṭas, walakin ayɣer? Xaṭer ixuṣṣ wedrim, ixuṣṣ, ṣafi yiwen ma yella ilaq ad t-id-ṣaḥent 20 n tzemrin, u ad k-id-yiwi lḥal ad yawi 20, am netta am wiyaḍ, walakin ma yella deg wakal i t-id-iṣaḥen llant kan 17 n tzemrin, ad as-inin ad ak-nernu tlata tzemrin deg wakal wayeḍ. Netta yeɛqel iman-is, yettruḥu di weqt n ccetwa bac ad d-ilqeḍ tlata tzemrin-nni, netta yekseb tizemrin, walakin wiyaḍ kesben akal. Ṣafi, yiwen yekseb akal, wayeḍ yekseb tizemrin. Ulac lxilaf, yeɛni, akka i d-ɛacen. Xaṭer lukan am tura, as-fken d adrim, as-fken d ayen nniḍen. Ayɣer ass-agi mi nehder a gma ɣef umsuffeɣ? Amsuffeɣ-agi yelha, bac ur ttaǧǧan ara bandu, ur ttaǧǧan ara ayen f ara mxallafen ɣer zdat. Tura, mi tenniḍ yemma-k twerret-d amurṣu n wakal, mbeɛd di tlemmast-is tella tzemmurt, yella wi d-yettasen di ccetwa ad tt-yelqeḍ, ad yejmeɛ azemmur-nni. U nnan-ak-d belli d tidet ines, u kenwi yeɛṭikum ṣṣaḥa imi tefkam azal i cchada n yemdanen. Tagi d ayen igerrzen s waṭas, xaṭer lukan d wayeḍ ad s-yini nekkini, wagi d akal n yemma, ur ḥwaǧeɣ ara, ayen illan sufella n wakal n yemma ines, ama d tanqelt, ama d tazemmurt, ama ayen illan. Walakin keččini neɣ kenwi, yeɛṭikum ṣṣaḥa, imi tefkam azal i cchada inagan n wigad i d-ifkan cchada-nsen belli tazemmurt-agi d abandu. Tura gma, ur ilaq ara ad teqqim kan akka tzemmurt-agi, temxalaf lqima-s. Ma meẓẓiyet, ma meqqret, ma twalaḍ tizemmar mxalafent. Tagi i ixeddmen ssuma d ifellaḥen. Mkul afellaḥ anda yettidir, anda yettɛici, d netta i yessnen, yessen lqima n tzemrin. Ma yella ulac ifellaḥen, yeɛni ulac wa d-yefken ssuma, ad twalim les experts. Lxabir yesɛa amek ara yeḥseb acḥal d-tettak tzemmurt-nni, ma meqqret, ma meẓẓiyet, ma yella ɣezzif leɛmer-is neɣ wezzil leɛmer-is, mačči am tleqqamt tamecṭuḥt, am tzemmurt yesɛan 40 neɣ 50 sna, temxalaf tzemmurt am Muhub a gma, Allah ibarek, ad d-tefk aṭas n zzit, yeɛni, anda balak ad sɛeddin akk tawacult aseggas yakk s zzit-nni n tzemmurt, yiwet n tzemmurt. Mxalafent tzemrin, sxedmen kan ssuma, ad txellṣem i bab n tzemmurt-agi, ad s-tefkem adrim. D aya, d tagi i d tifrat-is. D tagi i d tifrat-is. Neɣ ma yella yebɣa ad tt-yeǧǧ, ad tt-yeǧǧ. Ad tt-yeǧǧ, yeɛni ad tt-yeǧǧ i wudem n Ṛebbi. Sin tazemmurt-agi ǧǧiɣ-awen-tt. D ayen i yellan, d ayen i yelhan. Tura direct yakk d les solutions, yakk d lḥulul. Tidet. Llan wigad i yesɛan akka bandu, sin nekk dayen ǧǧiɣ-t. Acḥal ayagi ɣelteɣ-t, balak 40, 50 sna, tura dayen, ad t-ǧǧeɣ i bab n wakal. Wagi d ṛṛay. Am akken yezmer ad s-xedmen ssuma, s wedrim, am akken d taɣawsa. Kenwi ad tawim tazemmurt-is, kenwi ad s-tefkem taɣawsa, lḥaǧa yesɛan akka lqima, ad s-tefkem, ad d-tafem tifrat, yeɛni ubandu-agi, ilaq ad tekksem abandu. Ur ilaq ara ad yeqqim, a Muhub a gma. Awit-d akka iɛerḍiyen ad ḥeḍren gar-awen, ad d-tafem tifrat i temsalt-agi. Ncallah, ad d-terreḍ ɣef usteqsi, Farid. Farid seg Uqbu. Tura ad nexdem friḍa n baba-k i yemmuten di 97, 97. Baba-s, yeɛni jeddi-k, yesɛa un sixième, tis setta. Jida-k, yeɛni yemma-s n baba-k, tesɛa tis setta, un sixième. Mbeɛd yemma-k tesɛa un huitième, tis tmanya. Siwa ma tebɣa ad teǧǧ i warraw-is, ad tuɣal kan kunwi akk arraw-is, kunwi arraw-is, ayen akk i d-yeggran ad tebḍum gar-awen, ama d arrac, ama d tiqcicin. Akka, s lqaɛida-nni, للذكر مثل حظ الأنثيين, yeɛni snat n teqcicin d yiwen n beqcic. Tagi d lefriḍa n baba-k i yemmuten di 97. Tura ad nruḥ ɣer lefriḍa n jeddi-k i yemmuten di 2001, 2001. 2001, wara t-iwerten akk jeddi-k, ad tewret tmeṭṭut-is, yeɛni jida-k, xaṭer netta jida-k temmut 2006. Safi, jida-k tesɛa un huitième seg wayen i d-yeǧǧa jeddi-k. Tis tmanya deg wayen i d-yeǧǧa jeddi-k. Hata. Ad nuɣal s ayen nniḍen, llan sin warraw-is, yiwen s tmeṭṭut tamezwarut, yiwen s tmeṭṭut tis snat. Safi, nitni di sin yid-sen ad awin kif kif. Ad awin kif kif. Akka. Wa k-d-rnuɣ ḥaǧa kan gar tacciwin, Farid a gma, gma-s n baba-k, yeɛni ɛemmi-k acqiq, ur iwerret ara yid-wen. Ayɣer? Axaṭer yella jeddi-k, ur tellam kenwi. Hata. Safi tura, jeddi-k asmi yemmut di 2001, jida-k tesɛa tis tmanya, ayen i d-yeggran ad iruḥ ar sin warraw-is. Xaṭer d arraw-is netta, d arraw-is netta ad werten. Daɣ akked kenwi, kenwi, yeɛni kečč akked watmaten-ik, tesɛam lḥeqq ad tawim amur-nwen si jeddi-twen s lqanun, nniɣ-d la loi s d-ɛiwdeɣ, 84-11, lqanun 84-11, i yettwaɛedlen s l'ordonnance, s l'amr 05-02, 05-02. Les articles, c'est 169 alamma 172. Min lmadda 169 alamma d lmadda 172. Akka i d tifrat-ines a gma. Mbeɛd mi d-nenna trika, d acu d trika? Ama d tamurt, ama d tazemmurt, ama d tamekḥelt, ama d adrim, ama d ṭumubil, kullec yakk, wagi yakk isem-is trika. Ad yesɛu lqima-ines, l'estimation-ines, mbeɛd ad ibḍu gar-awen yakk s lefriḍa. Tanemmirt, Docteur Bouizri. Ka Karim d-yessawlen si Rwiba, yeǧǧa tilifun-ines. Cukkeɣ yenna-d dakken ur yettmeslay ara taqbaylit. Tura, maɛlic, yeǧǧa tilifun-ines. Kan f yismawen a Farida, ama, yeɛni, aytmaten-nneɣ, ur d-beddret ara les noms de famille, ur d-beddret ara ismawen. Ad d-tiniḍ kan akka, yiwen ad d-yini ɛemmi, jeddi, jida, ulac wi yeẓran, yeɛni, ad iqqim kulci di tuṣṣra, nekkni ad nemɛawan, ad nemyuṣṣar, ad ɣ-iṣṣer Rebbi ddunit laxert, xaṭer a gma yezmer tikwal, mačči kan f gma-tneɣ Karim, yeɛni awal-agi yeɛna-yaɣ yakk nekkni merra, xaṭer lukan yiwen ad d-ibder isem n wayeḍ, balak ad t-iɣaḍ lḥal, ad yebɣu ad d-yefk tifrat, ad yuɣal ur tt-id-yettak ara. Ṣafi, yelha leḥder. Akka Karim a gma, teǧǧiḍ tilifun i gma-tneɣ Smaɛil, mi tekfa tedwilt, ncallah ad ak-d-ssiwleɣ. Ma yella tɛawzeḍ cwiya, xaṭer i tsemḥem tikwal, Llan wigad akka mi ssawaleɣ, tafeɣ yeɣleq, neɣ, maɛlic, ɛli tɛedda 12 n yiḍ, d ayen kan. Ncallah tura akka kra n wussan ad nuɣal gar 10 kan d 12. Ad d-nṣub cwiya. Ad naẓ cwiya ɣer zdat. Walakin ulac uɣilif. Nekkini ur d-ṭṭifeɣ ara, ad tteyyiɣ alma t-id-ṭṭfeɣ. Aṭas n tilifunat i yettilin. Kul yiwen ad irju nnuba-s. Ulac deg-s aɣbel. U daɣ kunwi gan wigi d-issawlen, daɣ ssawlen-d, nerra-yasen, nǧaweb-iten. Nexdem tazmert-nneɣ, ad nemɛawan, ncallah, di lxir, afus deg ufus. Ncallah, Docteur Bouizri, yella usteqsi berra usawaḍ, d tamɣart i yesteqsayen, tenna-yak sɛan akal, tizemrin. Nutni bḍan-t, nettat, weltma-s, gma-s. Sina tufa d akken gma-s yezzenz, mačči tufa d akken yezzenz, teǧǧa akken gma-s xaṭer yezzenz ayla-s. Sina ǧǧan-as, ferqen, wwin-d l'expert, ferqen-as-nni tlata. Sina aseggas-agi tebɣa ad d-terr lḥeqq-nni i yewwi gma-s, imi mačči d lḥeqq-is, netta yezzenz akal-nni. Donc, win i sen-iferqen, tili ad yefreq ɣef sin, nettat d weltma-s. Tenna-yak aseggas-agi tettraǧu kan ad d-ffɣen lekwaɣeḍ. Tenna-yasen dayen ad teḥbes tikkelt-agi, ur leqḍen ara azemmur. Tenna-yak ma kecmeɣ s akal-nni, mazal ur d-ffiɣen ara lekwaɣeḍ, ma yella sɛiɣ lḥeqq ad t-leqḍeɣ tura neɣ ma ffɣen-d lekwaɣeḍ. Yeɛni ma tuɣal deg ugur. Yeɛni xaṭer yezzenz kan, meḥsub ayen i t-id-iṣaḥen, xaṭer tura di lemtel, ma yella netta ilaq ad t-id-ṣaḥen 2 yiqṭaren. Est-ce que mazal-it kan di 2 yiqṭaren, neɣ yezzenz akter n 2 yiqṭaren? Meɛna yezzenz ayla-s, amur-is akked umur n yessetma-s. Yezzenz ayla-s. Ayla-s netta. Yeɛni ur yettalas ara dinna. Zik yezzenz ayla-s, ur yesɛi ara lḥeqq-is deg wakal-nni. Lameɛna akka wwin gar-asen, axaṭer ula d leɛqel mazal ur sen-d-yeffiɣ ara, lameɛna wwin-d l'expert, irkelli yebḍa-yasen i tlata. Asmi sen-yebḍa l'expert. Yexdem lburnaj, yexdem akk gar-asen, yeɛni tilisa, tilas. Yexdem tilas. Mbeɛd acu yezzenz netta? Yezzenz ayen i t-id-iṣaḥen neɣ yezzenz yedda deg wayla n yessetma-s? Netta uqbel ad bḍun, beṭṭu-yagi aneggaru, ẓer leɛwam-agi ineggura. Ineggura, aha. Axaṭer zik, mi tella yemma-s n temɣart-agi, d nettat ttakent i win i t-ileqḍen, ttawin-t d tanṣaft. Sina iseggasen-agi ineggura, asmi i icureɛ gma-s ad awint lḥeqq-nsent, i s-t-yefreq l'expert. Netta limer d lebɣi yettalas ar dinna, i tenna. Lameɛna amek i xedmen wwin-d l'expert, tura tenna-yak ad s-tebɛeɣ ula d winna ad d-yuɣal ar ɣur-neɣ, ar ɣur-i akked weltma, tenna-yak ma yella sɛiɣ lḥeqq, nettat teẓra lḥeqq-is dinna deg wakal-nni, zzenz-it i lǧar ukessar. Yeɛni ddaw-atsen. Timsal n wakal, wellah ar ṣeɛbent mliḥ, ma yella ur quddren ara medden, ur quddren ara la tacerɛit, wala taɛerfit, wala lqanun. Xaṭer tella yiwet lqaɛida, si lqawaɛid i yellan di tcerɛit, lɛebd ur iznuzu ara ayen ur yeksib ara. Ilaq ad yili ikseb-it ines, ur yesɛi ara lxilaf, ur yesɛi ara un litige. Ma yella, ẓer kan tura lɛebd iḥedqen, ifehmen, iḥercen, ad s-yini jamais ad yaɣ axxam yellan en litige. Sin axxam-agi yesɛa ugur, ur t-ttaɣ ara. Akka neɣ mačči akka? Llan wid, ad yili uxxam-nni atan di ccreɛ. Ɣef yisem-nsen atan di ccreɛ, ad k-yini ad t-zzenzeɣ ɣef uqerruy-is, ad yawi win ara yaɣen, netta mazal-it yezdeɣ winna. Netta tigad-agi yakk limer d lebɣi-agi ur ilaq ara. Ur ilaq ara. Tura tagi tamɣart-agi d-tiniḍ, asteqsi-agi-ines, l'expert d netta ara ixedmen l'estima, d netta ara yeẓren acu-t wakal i yenzan, amek ara yexdem l'expert. Ad iwali akal i d-yeggran, yeɛni d aneṣli, di laṣel. Ssin ara d-yebdu tikli. Ssin ad d-yebdu tikli, ma yella akal-nni yesɛa 5 iqṭaren, 5 les hectares, 5 iqṭaren, am akken d-nenna akal imxalaf, yella wakal n tfellaḥt, yella wakal yelhan i tnezduɣt, yella wakal yelhan i ttjara, imxalaf wakal. Mbeɛd, l'expert ad iwali deg wakal ajdiri, laṣel. Winna fell-as ara yebnu, ssin ara yebdu tikli, ad iwali acḥal d-iṣaḥ, ama d tameṭṭut-agi, ama d weltma-s, ama d gma-s. Mbeɛd ad yelḥu ɣer zdat, ad iwali d acu n wakal i yezzenz. D acu n wakal i yezzenz. Akal-nni i yezzenzen ad t-iẓer l'expert. Acu i yezzenz, 100 mitra, 200, 300, ad iẓer akal yenzan. Mbeɛd tis tlata, d acu ara yexdem l'expert? Akal-nni i yezzenz, ad s-t-ikkes seg umur-is. Ad s-t-ikkes, i ilaq ad t-id-iṣaḥ, ad as-t-ikkes. Mbeɛd dagi ma iwala yella acu s-d-yeggran deg umur-is, ad s-ikkes akk ayen i yezzenz, ad s-yernu kan ayen i d-yeggran, ad as-t-yefk l'expert. Walakin ma iwala yedda deg wayla n yessetma-s, dinna d l'expert ay ixedmen lqima. Ad s-yini teddiḍ deg wayla n yessetma-k, tezzenzeḍ di lemtel 500 mitra, 700 mitra, ad s-yini mkul mitra teswa di lemtel 4 imelyunen, ad s-d-issufeɣ ssuma neɣ lqima ara ixelleṣ. Mbeɛd lmeḥkama ad teḥkem s wudem-agi, s ṭṭariqa-agi. D ayen imi timsal mi ara awḍent la justice, ttɛeṭṭilent, ttɛeṭṭilent l'expertise, yezmer ad xedmen contre-expertise, les procédures ṭṭewwilent, ttɛeṭṭilent. D ayen imi aṭas n medden ruḥen ɣer lmeḥkama. Timcekkukal i d-yettnulfun. D timeqqranin, d timeqqranin, mačči d cwiṭ, yeɛni. Llan wigad yeɛyan, ad yeččareɛ, ad yeččareɛ alma yeɛya, dɣa ad iserreḥ. D ayen imi nessawal lebda s tiɣri ɛlayen, tilufa d-yusan di ddunit ilaq ad frunt, ad frunt kan tifrat s lxir, s tiẓeṭ. Simmal yettili-d uɛeṭṭel, simmal ttnulfun-d wuguren d imeqqranen. Wuguren d imeqqranen. Zemreɣ ad m-iniɣ a Farida, si ssmana ɣer ssmana, tilufa i d-yettasen, d ayen, d leɛǧeb, yeɛni d leɛǧeb n tlufa. Deg wayen i d-icudden ɣer lɛeqqar. Surtout tura akal. Xaṭer tura lɛeqqar, simi ttɛeddin leɛwam, iseɛɛu, yettnerni di lqima, yettnerni deg wazal, iseɛɛu azal akter. D ayen imi lɣaci akk ad bɣun ad bnun, ad bɣun ad wesɛen, ad bɣun ad xedmen tafellaḥt, ḥwaǧen akk akal. Yelha leḥder, ula d leqwanen i d-yeffɣen di lɛeqqar, di lfonsi-agi, yeɛni d aṭas n lqawanin, bac kan ad afen tifrat yakk i wuguren i ttidiren yemdanen. Tura, awal-nneɣ aneggaru, ncallah, win tilufa, ncallah, ur ttilint ara, walakin tigad yellan, ncallah, ad frunt, ad frunt s ṣṣwab, s leɛqel d lmeɛqul. S tin n rrḍa. S tin n rrḍa. Yelha daɣ ma ad kecmen iɛeqliyen, iɛerḍiyen, imnayen n lxir, ad sen-tefkem lxir. Akken qqaren zik, Allah ibarek, s-ini nekkni d aksum, kenwi d ajenwi. Ttaken lxir i at lxir. U lejmaɛ, lejmaɛ ma d-yerzu, ilaq ad s-nefk azal. Mi ara d-asen lejmaɛ, d-asen yimɣaren, d-asen lɛuqqal, ilaq ad s-nefk azal. S tin n leqder, s tin n leqder, xaṭer ma yella d-asen yimnayen n lxir, ad ten-rren, ur ten-qebblen ara, d ayen qerriḥen s waṭas, d ayen qerriḥen s waṭas. Tikwal ad ruḥen s axxam n ccṛeɛ, mbeɛd acḥal n leɛwam ad d-uɣalen alamma s imnayen n lxir, ad ttqelliben tifrat s lxir. Aha, mada bik ad rebḥen lweqt-nsen, ad rebḥen leɛqel-nsen, ad rebḥen adrim-nsen, ad rebḥen tagmat-nsen, ma yella si tazwara kan ruḥen s abrid n lxir. Neǧǧa-yawen talwit. Tanemmirt a Docteur Bouizri, tanemmirt i kenwi ɣef ad yeqqimen yid-neɣ. Ar timlilit.